iltum adhorom ke Honghari pusi Honghari aphan Aronbarim pulonglelo lase Aronbarim ke bangski lase iltum ke pinipen bangke Honghari Amei pusi punang po Honghari cengrum Amei pusi punang po lase Aronbarim Amei puke pulonglelo lahen lo la ilitum la karbi anglong siksidul mare la chokti fitu amen pena kapre ketum la jitu doktor puri penujat penujil tuma kota pen kaporia bangke nil tuma hin pen korke pisi la some pen supply pon Longri Krehini sar Habe Amei tum ningkan esikame pi kapaman pon Nijang kar benglong hamren constituency ke parlo jengkha adong het telehor pathuak lamalong arua chiklo niphai thom ke pra isi la pen vosika chiklo niphai isi arni mate nini apharman Longri Krehini sar Habe Amei atom pen ningkana sek Amei pi mesen pen kapachun pon Karbianni marokom kapangcho werja phan pura kedam tang ningkan pharok presir ke pra throk ke pra pho ningkan Longri Krehini sar Habe Amei asong amahang pathek ponlo amahang pathek det pen ningkan wang sitame ningkan sek Amei pi pado pon verlo Lason thak taksi pining la thot tame Longri Krehini sar Habe Amei tumpen ningkan esek Amei pi tele hor pathu akla malongsi ningkan surihini ra engkoi ra pho pharman paman pondo Lason si aru achiklo ni phai thom kebra isia jo pen delegate Amei padopon delegate Amei along ke parai pon lake la pohenlo ke chengsi karbiatum ke hakko pen ta Honghari pinak lasi pini pen ke Aronbarim Amei puke pulonglelo athe Aronbarim buke bangat dumsi iki irpina hini kache parai alam thela ke puhenlo pini pen ke karbi chortli chophejo atum ajoksi ST Hills ke long lasi Honghari adhorom pen kapre katum ke 6 schedule aman nangche raidun long lelo pu che parai pon da sonsi puthot bosika chiklo niphai isi ada porphai sir kepen Longri Krehini sar Habe Amei alama ingthur pon pen karlitang atuma phan kachikmu pon si jaimek pangcheng pon la so phi Amei pi paman pon lo Amei pi along man ke do karbi richo MLA Rup Singh teron la pen kapre man peng ke do tum karbi Honghari adhorom along pindeng sumpot pen ke danglo nim rokom koson si kapang tang pon verjima alam thesi chethan chimom pon Lapen karbi atum ke 6 schedule ka chetok long ke Honghari ani marakom a joine si Honghari ani marakom pang tang ver nangji athe Honghari ani marakom le abelote karbi atum ke 6 schedule amanta ke ver po alam theta chethan chimom pon Jaime kalong aluhia man pen karbi richo long sing rong hang MLA Rup Singh teron Longri Krehini sar Habe Amei phu men sing teron kongchun bang hemari ingleng lapen kaprek man peng ke do atum chetong don si jaimek mesan pen pachun ponlo karbi anglong karbi la news mate lamdun pachithang abang phu bang phi tum nili tum lona chitong dun pot aprang sinili hin pen kardom payelo kardom alam the nili tum pini Longri Krehini sar Habe Amei pi ki donang ko alam theke nili tum Habe tum rong asar risobasa pherangke deuri hemai nili tum ke claim ke dam ammo chithan chupare lapen ke ilitum karbi khai tumta nahok dunun ilitumaron ilitum ajutang abisar kidara bangke chiteni ne denji lasona phansi nilitum pini bangso Longri Krehini sar Habe Amei hin pen nilitum chithan chimum ponlo lasinon efrang abang ke claim nain ke dam nain abang kala pulo owe kimia tum bangta lahai abisar lahai aron keson makachiro nain keson makachibak nain lahai bangke nang litum tanang charli dunangji nasi nilitum ta laso al Amei along pen mate laso alamari hing along pen nang pachini tudo kardom pilo niltum kache praya bangke isi bangke number 1 bangke niltum kache praya bangke karbi atum hakko penda ilitum ke chorki phi asu pen iltum anim do itum adhorom do iltum adhorom ke Honghari pusi Honghari aphan Aronbarim pulonglelo lase Aronbarim ke bangski lase iltum ke pini pen bangke Honghari Amei pusi punang po Honghari cengrum Amei pusi punang po lase Aronbarim Amei puke pulonglelo si pini Amei pen iltum cheprai ponlo la pen iltum aku ingdeng isi cheprai pon thedunga bangke lahen lo la ilitum la karbi anglong 6 schedule mare la chokli phitu amen pen hai kapre ketum la jitu doktor puri penujat penunil tuma
akota pen kapor he bangke nil tum ahin pen korke pusi la some pen seprai pon thiblo tum mafla jitu la non lijing thangbang bang lage romar polo sipong la pohulo la pen so arlo thang pineng ke hala pesar pia kya mafla sipinang po pen la jitu la so poho bang chipung longle ka chipung bele ka ke lok do lage poho polo lage sipong lo lage romar lo so ka thak dam polo ke longlelo polo he lage gramos eli tum methanga karbia poho do mati la son besar bag na po arbak det bangke nil tum bangke insai lo la mane aling the ban arak nang ni polo he te KSC company tum bang la tum ke use pon ata men ke puno dak lo an chalo okay si alhamdulillah non la siksidul lo bangke Aronbarim pulonglelo he sida mela la Honghari teman si siksidul lo bangke aron do chak sita menon ke Christian pini teman ta la so along pen ali chu ende asi so bangke las high court pen matami kene pangdak den lu mati high court pen pangdak den lo je chot ju piu asu kali pulang te la ke siksidul lo bangke parlu long lelu pu bangsi inji dak lo an chalo itu musik asik lolo ini dak tarik silo ini dak tino hor aklam lo dak Longri Krehini sahabe Amei pen petiriti ponsi tumi pen lo ini anje kakung saya ini ramai pilo tasida so alang kemarin si curu tegang lo alang tum besar kidar nimrakom Longri lompat kuno alang tum hino hem kuno tasi alang tum curu tegang lo ini so Amei pilo tek fakir tasi aku MLA kasih tahu lo itu dak damtang tarik Krehini pen itu dak rong rak ano itu dak karbeno tumas konsil stami itu main CM pen lo MP honda hang lo kasi lang tung wang pen sini tum dak memundam stabi lo itu dak sarong thom mate itu dak Longri Krehini sahabe Amei kaso asahem itu dak land development pen lo pen dak hem tum stami dak misen pen nang kimpeni bisi tum dak memundam pen lo la pen so Kung tak stabi, orang tu mas konsil tu musim stabi, itu musim hon stabi, orang di stabi cakang lo, lapen MP stabi cakang lo, elemen ke prabjin pen, dan people pusik lo, lasin itu, orang kedam tang stabi non nini thomlo tum damji, orang pen cingkilong lo, jadi nang thomun pusik lo, jadi dabang itu ningrong alam, elemen terlongpo, lapen hem stabi misen pen hem longpo itu, jadi ini Amei saya tum tak than dengan lo lapan. Amei long pe ki juta ni lo abang pe ni tum kar bi cho pen alang li long kacarap don akiti keting tuna dolo karbi sarong thoma mai presena dolo kapre ka song atum dana ni tong don aso mai long pakai karbi Longri Krehini sarabe mai pen karbi atum aronom arakom alam luna temo ki chu jono mo kado mesen pen so bitun ke klem pon tek tuya pan anu se ke me pon tuji ban selang tum ne Longri kacari abang pu atum anang bong cetong selang tum kung sa mai pedo pon lo taso ke do bangke da bangke mesen na se ang tek lo pen Longri Krehini sarbe Amei ke akim ya lam mali lapang aprang apor ninkan do open sih so asong ke nang dolo tapi dam tangan ta lang tum ta so song do thip pe pang tang kon tu thek poke lang tu na choro lo mon ke bang tuji ke klem phoni ke dam phoni ya bang ta mo ka bir cho ka ya tan lo dam tang tarik Krehini ni rong rak long kar bi ngolong termas council dr tu lang rong ha ka dam lang tum ki pidun alam athe ta lang li ke bang ke ta so ninkan bong si klem pon po pe lang di lo isia bang ke Hamren longman alang tum pan alang tum pun nangkolo kar bisa rong thoma mai office aphan long le farman Krehini do aso long le bang ta ke dam tangan government pen lo me element people langli masi chichak lo basi EM lo MP lo omosing tisoma chichak lo jo phoni pho angbong masila so order ke so chen consensi hesing rong farpan sin tim pejir po cheta apor bang jo phoni pho pelo praving pen mo langli than lo non langli ti pudang lo bote so order ta long po adun tu bangke hamren long amat office ham kim nai ji apen pinpo atum richo pen dang lo ke du thak ham kim nai ta so bata pinpo house le ponon ba richo restaurant le ponon data kim bon padu pon po la halam the lang ke klem pon ke dam pon alam the padang lang ta chi chak pon lo ke klem pon ja phan da se lang tum tak Longri ken sar be Amei pen dang lok sarong thom long an kar biang kang long ke du ta so nem ra kom du ta ke Longri ken sar be Amei pen dang lok chen thong rong bong amri rong bong apel la pun thu himakanti adun tu bangke bhoi meri dolang so cheng thanta dolang
lah pangrung peta karbe tum isi administrator itu do dak rico do lah ke chong bong ta ke chu jona bong pe the kala na ponja bang ke rico do ta so rico pensip pe the long lana pon pok ke kan ma pan mesen ke karbi tum ke do ajutang jobat alamat temukan pangtang ponji da so administrator bang ke pangtang ponji pan ke longriang bong la so kacari pon Habe atum do penpo tum do tharang adun bagada kacari pon ke burtimen wasapu mutiar lahai dolang lahai tum kacang macing sai do pen rong asar tum dolang lahai cepe pensi longriang bong paklar ponja pansi tum ka bori pon tum do la so lam the puthak lang tum ke damtang atumi pen pini anda ke do pot anak tu churupi lo tapi sih non bang ke tum cini je kar benglong otonomous council ke long ita lahai aja kong bang ke do posin tum te sek siru te ke long i ya kapre khai tum da do yu mane ta kar bitong bong ke richo do ke thido lam lun temu do jutang do ba do pendeng sompo do chokli ma posi di tum ta sek dol na pi sek dol la so ja kong pen do de pusi otonomous te ta ja kong na pi pot ase non bang ke autonomous ke hang ke bon procession tang ho hele ke ap tang ho bune chu piti mu chu boy kot pole no ke la jutang jo ba ka chupang tang pen a hok pet ajutang ka peklang pon sarkar ka atung ka matha ja ajutang ansoi ka peklang pon ja kong masi autonomous te long po ase sai to masi ka bi ri chu hoda chuningri lo churu lo la so lang lai lam the akam ajam nang di kapang ri apang dot pon the ka pot ke an se lang di ja kong an se pang tang mo ta la kan long riang bong ada peneng sompot ching thang je ke theng ni pada saya jakong pe the ponye phani le mata arna mano ni chordong chini lam the japan chini kang cholo nar jula mane ke ka pe ka ang terang methang puthak pola bang mo itum ka de beta la ana pa pe keng long popo alang sa chok chiu ka lang pa pe keng nang ko pe ri chu na si do ko ma ko son ri chu do ko ma ke ali ji tong te aku tai chini pola ke pa ji pon du long popo la bang ke ka ri chu do ke po ri chu ke ka pe chu pe nak lo la Nijang Karbeng Long Bothat Langso Hong Kram Pen Long Ki Dong Pi Report Northeast Karbi Live